Un bruit assez étrange est venu jusqu'à moi. Seigneur, je l'ai jugé trop peu digne de foi. On dit, et sans horreur je ne puis le redire, qu'aujourd'hui, par votre ordre, Iphigénie expire. Que vous-même, étouffant tout sentiment humain, vous l'allez à Calchas livrer de votre main. On dit que sous mon nom à l'autel appelé, je ne l'y conduisais que pour être immolé, et que d'un faux hymen nous abusant tous deux, vous voulez me charger d'un emploi si honteux. Qu'en dites-vous, Seigneur? Que faut-il que j'en pense? Ne ferez-vous pas taire un bruit qui vous offense? Seigneur, je ne rends point compte de mes desseins. Ma fille ignore encore mes ordres souverains, et quand il sera temps qu'elle en soit informée, vous apprendrez son sort. J'en instruirai l'armée. Ah, je sais trop le sort que vous lui réservez. Pourquoi le demander, puisque vous le savez? Pourquoi je le demande, ô ciel? Le puis-je croire qu'on ose des fureurs avouer la plus noire? Vous croyez qu'approuvant vos desseins odieux, je vous laisse immoler votre fille à mes yeux? Que ma foi, mon amour, mon honneur y consentent? Mais vous qui me parlez d'une voix menaçante, oubliez-vous ici qui vous interrogez? Oubliez-vous qui j'aime et qui vous outragez? Et qui vous a chargé du soin de ma famille? Ne pourrais-je sans vous disposer de ma fille? Ne suis-je plus son père? Êtes-vous son époux? Et ne peut-elle... Non, elle n'est plus à vous. On ne m'abuse point par des promesses vaines. Tant qu'un reste de sang coulera dans mes veines, vous deviez à mon sort unir tous ces moments. Je défendrai mes droits fondés sur vos serments. Et n'est-ce pas pour moi que vous l'avez mandé? Plaignez-vous donc aux dieux qui me l'ont demandé. Accusez, et Calchas, et le camp tout entier, Ulysse, Ménélas, et vous, tous les premiers. Moi? Vous, qui de l'Asie embrassant la conquête, querellez tous les jours le ciel qui vous arrête. Vous, qui vous offensant de mes justes terreurs, avez dans tout le camp répandu vos fureurs. Mon cœur, pour la sauver, vous ouvrez une voie. Mais vous le demandez, vous ne cherchez que Troie. Je vous ferme le champ, vous voulez courir. Vous le voulez? Partez, sa mort va vous l'ouvrir. Juste ciel, puis-je entendre et souffrir ce langage? Est-ce ainsi qu'au parjure on ajoute l'outrage? Moi, je voulais partir aux dépens de ces jours. Mais que m'a fait à moi cette Troie où je cours? Au pied de ces remparts, quel intérêt m'appelle? Pour qui, sourd à la voix d'une mère immortelle et d'un père éperdu négligeant les avis, vais-je y chercher la mort, tant prédite à leur fils? Jamais vaisseau parti des rives du Scamandre, aux champs thessaliens osèrent-ils descendre? Et jamais dans Larice, un lâche ravisseur, me vint-il enlever ou ma femme, ou ma sœur? Qu'ai-je à me plaindre? Où sont les pertes que j'ai faites? Je n'y vais que pour vous, barbares que vous êtes. Pour vous, à qui des Grecs, moi seul je ne dois rien. Vous, que j'ai fait nommer et leur chef est le mien. Vous, que mon bras vengeait dans Lesbos enflammé, avant que vous eussiez assemblé votre armée. Et quel fut le dessein qui nous assembla tous? Ne courons-nous pas rendre Hélène à son époux? Depuis quand pense-t-on qu'inutile à moi-même, je me laisse ravir une épouse que j'aime? Seul d'un honteux affront, votre frère blessé a-t-il droit de venger son amour offensé? Votre fille me plut, je prétendis lui plaire. Elle est de mes serments seul le dépositaire. Content de son hymen, vaisseau, armes, soldats, ma foi lui promit tout, et rien à Ménélas. Qu'il poursuive, s'il veut, son épouse enlevée. Qu'il cherche une victoire à mon sang réservée. Je ne connais Priam, Hélène ni Paris. Je voulais votre fille, et ne pars qu'à ce prix. Fuyez donc. Retournez dans votre Thessalie. Moi-même, je vous rends le serment qui vous lie. Assez d'autres viendront, à mes ordres soumis, se couvrir des lauriers qui vous furent promis. Et par d'heureux exploits, forçant la destinée, trouveront d'Ilion la fatale journée. J'entrevois vos mépris, et juge à vos discours combien j'achèterai vos superbes secours.
De la Grèce déjà, vous vous rendez l'arbitre. Ces rois à vous ouïr m'ont paré d'un vain titre. Fier de votre valeur, tout, si je vous en crois, doit marcher, doit fléchir, doit trembler sous vos lois. Un bienfait reproché teint toujours lieu d'offense. Je veux moins de valeur et plus d'obéissance. Fuyez. Je ne crains point votre impuissant courroux. Et je romps tous les nœuds qui m'attachent à vous. Rendez grâce au seul nœud qui retient ma colère. D'Iphigénie encore, je respecte le père. Peut-être sans ce nom, le chef de tant de rois m'aurait osé braver pour la dernière fois. Je ne dis plus qu'un mot, c'est à vous de m'entendre. J'ai votre fille ensemble et ma gloire à défendre. Pour aller jusqu'au cœur que vous voulez percer, voilà par quel chemin vos coups doivent passer.